pah ve ka hi kan sia kan sia lo ka hmu i ka au tuk ve. Kei ruahnak ah cun nang si te lai ti ke ka ruahnak in zan zan ah ka hi sakai ka ka teng ka ka ni ka ka hi seh kan zoh hna tikah kan kan mah tin seh kan hna tikah keimah ka ruahnak in cun mino hong an si lai i ti ke ka chim bak lai i ka chim sawh lai i a ti te ko lai ti ka ruah kan kan ke nang ngai kan hna tikah aa kan kai ka dong ai dong tikah than lio i siavan siavan a tun lio ka ka te a thu kai ning kha kan thlam ah chung tuk ka te lan chan ah ban tuk kan hai kan ka ka pi ka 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 than kha ci sa ka cun zan bantuk in caan a ka petu mino upa sinah seh Khulpi mino hawi nan dihlak cungah le zan i a rak i bawm khomi zumtu unau nan dihlak cungah lawmhnak tampi ngeih ding kha vun chim hmasat ka duh. Tuzan chan i Baibal thiang kaa tinhmi cu Psalm number 34 relnak pakhat in pathum tiang khan si lai. Bawipa cu a zungzal in ka lawmh lai. Bawipa cu a zungzal in ka lawmh lai. Ka Salm caṭialtu hi tuzan chan ah tlawmpal te kan chim ka i ka thawngṭha chimmi keimah lei in cu ka rak i ti ngam lo. Asinain nikhat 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 phan ka chung khan an al cang. Chim ding ah ṭha chim lo ah ti kha ka um peng ka chung ah khan nihnih ni cu khan Baibal thawng kha ka zoh kho ti lo. Ka lung chungah khan chuak ti lo ahcun siaherh nih cu aa pek ti lengmang khan ti a si cang. Mah lio i a chimmi te kan nak ah a rak cang mi cu vawlei thil cu zeitluk a man a fak zongah deh vawlei cungah na duhmi khi hna cu khawh lo ruangah khin mi ni khat caan caan khat ahcun mah tluk in thil man a fakmi cu ni khat khat ah khan hna cu kan khawh e ti. Asinain te na nunnak a liam sin zeitik hmanh ah na cawng na cawn kho ti lo, cun na kawl kho ti lo timi kha a vun chim i tuzan chan zong ah kei zong hi kan nunnak hi zeitik a dih lai ti hi kaa fiang ko i tuzan chan ah nan hmaika i ka rak dir khawhnak hi ka nunnak cangtu te cungah hin Pathian bia hi bantuk tein thazaang kaa lakmi ka cung i Pathian a ṭhatnak dah ti lo cu kei cu chim ding lam kha um tuk lo caah tuzan chan i nan hmaika i ka dir khawhnak hi kan Pathian dawtnak a ṭhatnak ka cung i a tuahnak ti kha chim ding ah khan ka rak i thawhmi kha si i ka ka Baibal chungah kan hmuhmi cu Bawipa cu a zungzal in ka lawmh lai ti. Ka sam ṭialtu hi ngakchia kan si zongah upa kan si zongah kan theih cangmi si. Aho nih dah ṭial timi hi cu David siangpahrang pa nih a ṭialmi si i David siangpahrang pa hi zei bantuk minung dah si kan ti si cun anih hi hawi bantuk in hnipuan ṭhaṭha neihmi si lo, hawi bantuk in fimthiamnak a neihmi si lo, hawi bantuk in theihhngalhnak a tammi a si lo. David siangpahrang pa nih a zei ruangah Bawipa cu zungzal in ka lawmh lai tiah ti ti si cun anih hi hlan lio chan in a nunning siseh, liamcia chan i a nunning kha aa ruah ṭhan tikah le cun a hman cuahmahmi a nunning aa ruah ṭhan tikah hin Bawipa sinah hin lawmh loin um kho lo. Cucaah tuzan chan ah ka hi Bawipa cu a zungzal in ka lawmh lai a ti tikah hin nang le kei zong vun i ruah ve hmanh law Lailei ah kan rak um. Lailei ah kan rak um lio ahcun caw a kengmi zong kan um lai, cawcawktu zong kan um lai i cu ram a riakmi zong kan um lai. Cun zei ti lei cun ti ram siseh mu tlang ram ti bantuk hin a riakmi hi a tam tuk lai tiah ka ruah. Asinain cu thil vialte cu kan i ruah ṭhan te hmanh. Sakah pupa na si sual si sakah tu nih cun minung pathum pali in cun an hmuh ti lai ti cu zumhnak ka ngei tuk lo. Cu tikah pakhat lawng in aa vak lai. A zei ruangah ti kan ti si cun pakhat lawng in aa kah kan lai timi kha aa ruah sual aa theih lai. Aa theih lai. Mah tikah cun pakhat tein vak le pakhat tein kal kan si lai. Cu tikah ka chim duhmi cu ti ka si. Mah pakhat lawng in a kal. Mah pakhat lawng in a kal tikah minung kan nunnak ah hin kan lakmi vawlei zong hi siseh, cu kan hmuh khawh lomi zong siseh, kan hmuh khawhmi zong siseh, zeizong vialte hi kanmah ca i thihnak a kan pe khotu thil lawng te an si. Cu tikah sakah tupa nih a kal tikah Asilole cakei asilole pakhat khat rum mu. Mah zong nih va seh in thih khawh ding khi a si. Asinain hi bantuk in kan tuah nak le kan lungthut ah cio ah hi bantuk a kan kilven i tuzan chan ah hi bantuk dirhmun a kan phakter khawh hi Pathian sinah voi khat ta maw bia na chim lai maw ti hi ruah awk um ngai. Salm catialtu pa zong David siangpahrang pa zong nih kan rak ruah a si cu. Anih hi tucawng khua a si. Tucawng khua cu rawk kan theih i khua chungah cun tu hi a cawk lai ti cu zum tuk lo. Mah cun theihhngalhnak lei in siseh a tlung lai. Hawi bantuk in bia zong hi a theih kho peng lo. A zei kong ah ram lak ah um si. Ramlak ah a ummi si i bia zong kha ṭha a theih kho lai lo. Cun hoi bantuk in hnipuan ṭha ṭha hi a neih lai ti hi zum um lo. Asinain tu a cawktu pa paw an kan tuah si hoi bantuk in pumrua ṭha si lo. Hoi bantuk in thil a ti khomi cu a si lai ti cu zum um tuk lo. Asinain a hmuh a tawnmi vialte tu a cawktu pa a si ko nain atu he khin sehchih in a thi khomi minung a si ve. A zei ruangah ah cun hriamnam ṭha nei lo. Hriamnam ṭha neih lo tikah kanmah Lai lei ah cun cutluk in chiandeih ti bantuk cu um lo. Cun annih lei khi cu David siangpahrang pa he ka ruah tawn kanmah Lai lei bantuk minung ka lo pah a lo pah kan ti ko. A zei ruangah kan ti si cun ramlak ah ummi si ve tikah cun hriamnam ṭha ṭha kha nei lo. Cu tikah cakei zong nih va seh in a thi kho ding khi a si. Ma cun chanlei zong nih khin va seh in khin thi kho ding khi a si. A zei ruangah an ti cun hriamnam ṭha ṭha nei lo tikah kutke in cu a tlamtling tuk ti si lo. Amah lei in zoh ahcun. Asinain David siangpahrang pa nih hin zei ruang ah dah cu tluk in ṭihnak phannak a neih lo kan ti si cu zeizong ka cung ka cung ka tuahmi cung i nawl a ngeitu le zeizong vialte a sertu le keimah a ka zohkhenhtu zeizong vialte a ngan deuh si ti fiang tein aa thei zungzal. Cu tikah a tuah a saumi vialte cu a ṭhan lengmang tikah hin Pathian sinah hi bawmh lo in um kho lo. Kannih hna kan i zoh si lo. Tuni ni ni can ah Lailei ahcun Lailei ahcun mifim mathiam kan ti hna zong ah khin anmah le an tawk zawn tein phaisa thil a si. Asinain kannih hna fimthiamnak lei in a nautatmi minung hna nih cun hi bantuk in Malaysia kan rak phanh i Malaysia ah kan rak um hna tikah hawi bantuk in kan theihmi a tam lo, hawi bantuk kan hngalhmi a tam lo, asinain cu kanmah le tawk zawn cio tein zei ti lai kanmah le tawk zawn cio tein kan hmuh ve tikah kanmah le kan tawk lo kan phu kan tawk lo pi in phaisa hmuh ve tikah Pathian sinah aw hai. Lai lei kan rak um lio ah cun mawtaw kan i hman khi ṭha tein a phiat sual lai ti zong khi kan rak lei ka le cu kan rak zohkhenh. A phiat lai kan rak siang lo. Mawtaw a cung i a zawngmi hna kha amah le lai te khi um cu a kalnak lam ti kha um. Mah man khi kan rak zoh ah khin ce mawtaw ra cang ai vanrong ra cang vanrong ra cang ti khi kan au ti ti kan zoh ti. Bantuk i a ummi hna timi mi can ah kan i citmi vanlawng hi kan ruah ṭhan tikah a zeitluk in dah kan cungah Pathian nih a ṭhat. Mah hna hi ruat lo ee keimah kaa zuam ruangah keimah ka ti khawh ruangah Wia zong si ka thiam. Cun kanmah keimah tel a dang pawl zong kan ti hna cun 80 a tang hi cu rian a ṭuan mi cu tam kan um ti lo. Khama kan kan ruah si kanmah fimthiamnak um si. Pathian nih hi bantuk in lam ṭha kan serpiak hi voikhat ta hi Pathian sinah hin kan lawm bal maw? Ka lawm bal maw timi hi ruah awk um ngai. Pakhat pa nih cun ee pakhat pa nih a timi cu Pathian sinah cun pumh cu an kal ngai ma. Asinain a zeihmanh zong cu nan ṭhutnak a zeihmanh zong hi nan hleinak lo dang dang an um lo pum an cun si ko ti kha a rak ti. Asinain ka nunnak ah rak cang lo cu a dangmi nih cun rawl hi zungzal. A dangmi nih cun rawl hi a duh zungzal. A dam lomi nih cun rawl hi a duh ti lo. Asinain rawl a ei peng ah khin a zeidah aa thunak thei maw kan ti si a ha ka um zat. Cu ve bantuk in thlarau lei zong in ka ti cu thlarau lei zong in hi ti bantuk in kan i pum hi a thu ah cu um lo sinain thlarau lei kan nun kha a fek deuh. Cu Pathian bia cu kan rak duh lo si cun cu Pathian bia cu kan rak thangṭhat lo si cun cu kan bawmh lo si cun kan nunnak ah hin zeidah si tiah cun zawtnak khat khat cu a tlung cang ti theih khawh a si. Mah tikah nun hi ngai a hau. Cu ruangah cun nang zong naa ruah ning lo pi khin naa ruah ning lo pi khin thil hi rak cak ko. Hlan lio i thil kan rak thangṭhatnak kha kan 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 rak thangṭhat ning kha ka ham a zei ruang ah kan ti si cun luat luat le let bak in kan thangṭhat. Luat luat le let bak in kan thangṭhat. Atu atu chan ah hin ke mei hi cu si lo ma ka he atu zei zong siseh sekai zong siseh kan kan hna lo tikah khin zei ti le cu a zei thil dik ka um dih zei ruangah ti cu hlan lio ti i a i pe mi minung hna kan rak si tikah khin mi hmai ah kan um hna lo tikah khin zei kan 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 hlam hna ti lai cun ti bantuk hi tuni nihin ni caan ah a zei ruang ah dah kan i lawmh khawh lo kan ti si cun a zei ruang ah dah kan i lawmh khawh lo kan ti si cun Pathian nih a kan duhnak hi ruah lo kan um tikah i lawmh ding kan rak neih ko. Cu tikah David siangpahrang nih cun aw hi vialte kei zeihmanh a ti khawh lomi zeihmanh a tuah kho lomi pa ramlak i a um lio ah hin hoi bantuk hoi nih meh thawthaw an ei buh thawthaw an ei cu lio ah kei ramlak ah ka um hoi bantuk in puan ṭha ṭha aa hruk kho lo. Cu lio i keimah le ka tuk sawm tein keimah le ka tlunmi te ah keimah le ka umnak te ah ti Pathian thangṭhat i Pathian sinah aa hlawh zungzal ah Pathian dawtnak a vun ruah lengmang tikah Pathian sinah hlawh lo in um kho lo. Pathian sinah hlawh lo in um kho lo. Cu tikah nang zong nitin te na nunnak ah siseh, nitin te ka nunnak ah hin siseh, Pathian sinah hin i hlawh zungzal ko hna usih. Pathian sinah hngalh zungzal ko hna usih. Mah cun voikhat cu phung atu kanmah. kan saya kap bantuk si lai cu saya kap bantuk si lai cu pastor pa pakhat nih thawngṭha chim lengmang a chim lengmang tikah cun crusade zong a tuah cun camping zong an rak tuahnak hmun a si tikah camping zong an rak tuahnak hmun a si tikah aa thlun ah kha lo zuding kha an kap chinchin an pam chinchin. Asinain cu tikah anmah caah khan an i dannak kha um ti lo. Aa thleinak kha um ti lo. Mah tikah vei satpia satpia company a chuahtu pa nih satpia company a ngeitu pa nih pastor pa thawngṭha hi na chim ti lai lo. A zei kong ah an ti si cun thawngṭha hi na chim ti lai lo. Na chim lengmang zudin zong tam chinchin ahcun aa hleinak zong um lo. Mah ruangah cun na ngol lai tiah a ti. Mah tikah pastor kan ti cu Pathian nih man kan ti hna cu a lung chungah cu ti cu bia cu rak ra colh. Cu tikah a lehmi pakhat te ka nunnak ah a cang tukmi cu satpia company a chuahtu pa na si. Satpia timi cu thil a thiang komi kha thianter a si ko lo maw a si. Company a neitu pa na si ai satpia a chuahtu pa na si ko lo maw ka si. Aw si cun na satpia hi na tuahmi a ṭha tuk ko nih na lawmhpi asinain na ram hi a hor tuk mah caah cun na ngol lai na ram hi run zoh na thianh kho tung lo satpia company chuah pa ve na si cu zei ruangah na ram hi cu tluk in a thian lo ti kha a ti tikah mah na ram hi na thianh khawh lo caah zei ti lai satpia hi chuah ti loin na donghter lai ti kha ti mah tikah pas ai satpia company nih pa nih a timi cu aw ka tluk in a khen lo si cu kaa zuam chinchin a hau lo maw tampi in ka tuah chinchin hau lo maw ti kha a rak ti mah tikah Pastor pa nih aw mah cu pei si cu mah cu pei si cu kei zong cu mah tluk bia cu ka chim cang nain an i thleng lo si cun fak piin kan au chinchin a hau lo maw ti kha a rak leh. Mah bia ti cu ka nunnak ah cang. Cucaah unau hna Pathian kan thangṭhat tikah Pathian sin kan lawmh tikah a zei khi dah a biapi bik tiah nan ruah ve ka ruah ve. Pathian sin kan i lawmhnak le Pathian sin kan thangṭhatnak hi a ri a nei maw timi hi tuak a herh. A zei ruangah kan nunnak ah zei ruangah kan thangṭhat kho lo, a zei ruangah kan i lawmh khawh lo kan ti si cun harnak hi tam kan tong lo caah a si. David siangpahrang pa cu harnak he a caah tampi a tawn. Tampi a tawn tikah amah lei sining in cun chiandeih zong tei khawh lo ding a si. Cakei zong tei khawh lo ding si. Asinain cu vialte a tei piaktu, cu vialte ṭhawnnak a petu hi ho a si kan ti si cun Pathian hi a si. Cu tikah cu ṭhawnnak a petu ti vialte a lunghlun vialte kha aa ruah tikah Pathian sinah hin lawm loin um kho lo. A tangah pehmi cu amah thangṭhat cu a ngol in ka ngol lai lo a ti. Amah thangṭhat cu a ngol in ka ngol lai lo a ti. Asinain thangṭhat hi minung nih fial chommi a si lo. Thangṭhat hi minung nih solo bantuk in vun sa tiah fial chommi a si ti lo. Thangṭhat thangṭhat cu chunglei in a rami a si cang. Minung hna kan nunnak ah thangṭhat thangṭhat timi hi kan fian tikah hin zeidah a herh tiah harnak in kan tawn hmasa lawng ah thangṭhat timi kan fiang thiam lai tiah ruahnak ka nei. A piangthar lomi caah cun a zei kong ah ka ti si cun misual pa misual paw misual paw cu nikhat cu misual paw cu thong ah a rak thlak hna. A zei ruangah ti an sual ruangah an thlak hna i cu tikah misual pawl hi misual pawl hi anmah an sual ruangah thong ah an thlak ti si. Asinain cu chungah aa tel vemi cu Pathian a duhtu pa te aa tel ve. Pathian a duhtu pa te aa tel ve tikah cu Pathian a duhtu pa te cu a nunnak ah a rak i langmi cu thonginn chung cu duh paoh in cu um khawh cu si ti lo. Tikah keimah kha hlan lio kha thong cu tla kan ve. Zeibang cu tak kha ka rak ngei rih lo. Na thong sat tung mah kha si. Asinain sia atu sia sante an um lio sia sante an um lio kha si. Kan kal khawh lai kan ti ka duh lo ka ti. Ka duh lo ka ti. A zei ruangah ka ti. Ah ka ti ka khah ko lai ka ti. Asinain fa upa sia ka tong ko sia ka tong si sia ka tong si la tu ti ka si ka rak ra lai ka duh lo ka ti. Mah cun nunau te zong kha rak ra lai ka duh lo ka ti. A zei ruangah na duh lo ka ti. Pathian nih a ka zohkhenh ko lai. Ka ti bantuk ka thangṭhat ah a ka cheng sawh lai lo ding kha kaa ruah ko. Asinain mah an ka tlaih tikah mei ah kalpi hi sarat sara atu sungai si pawl kan chuhnak ko te mah ka le ka le a keng le a keng tai um te ka se thong um te ka thong cu si lo an mah sakhan ki um sakhan ki um ne mah kan cu an ka kalpi a hma ka ti an um lo ka ti an um hna ka ti an um lo ka ti mah cu mah lio zong cu ka phone kha nan ka chawh lai lo ti kha ka ti cang kha ka hna tikah an ka chawnh chih an ko hi hi an ti an um lo ka phone mi an si phaisa neih lo na ti nei hlah mi cu ti a ka fial lengmang tikah ka duh lo ka duh lo ti kha ka ti mah tikah Khi an kha ka phit cang. Mah ka le ahcun ka kal i an ka ruah. Ka kan ka kal i ni khat ni cu a rak phan. Ni ni cu rak phan ko hmanh cun rak ra ti lo. Zei hmanh a lak ti lo. Cu tikah minung kha pakua hong kan si. Minung pakua hong kan si i cu pakua chungah cun nikhat a rak phan pahnih cu an chuak. Nikhat cu rak phan a rak phan ṭhan. Nikhat pahnih cu an chuak lai te a donghnak ah cun nihra nihra nak ah a si. Nihra phan rih lo. Ni li hrawng ah mah ni cun kan hna aa nuam ti lo. A zei hnu ah Pathian a zungzal te kan thangṭhat ve ko cu. A zungzal te kan auh ve ko cu. A zei ruang ah dah cu harnak chungah cun ka umter timi kha. Mah lio ah cun Baibal cang aa sakmi kha pakhat kan um lo. Pakhat te ummi cu zei dah si ti Psalm number Psalm number 23 ah kha ka zah si. Mah Baibal cang lawng kha ka rel. Cun ha te kha ka nunnak ah zeitin ka nunnak ah ah kong ai ti bantuk te mah lio i ka duh tuk mi ka duh te ka duh tuk cu unau can sunglawi Bawipa nih a herh ti kha mah thla ka sa peng asinain Zeidah cu anmah nupa pakhat nih a hrut cang, i hrut cang, ko na hrut cang ko ma ti kha a ti kha a khawk chih a zei ma kan ti si kha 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 chungah khan ka ṭap. Pathian keimah lei ka ṭih ruangah khan ka ṭap si lo in keimah lei keimah nih ka ṭih ruangah khan ṭap si lo in ṭap si lo in zeitin Pathian Pathian sinah ka thangṭhat i ka ṭah kha a ka hmuh tikah na a hrut cang ko rua mah pa hi tikah a ka ti. Asinain mah cu chun le zan ka theih ti lo. A zei ruangah ah thong cu a ceu peng mu mi zong ka khawh si lo. Ka ti ka kan um tikah ka nuamnak ah khan a zei zei ti le cu khi hlawknak kha um kho ti lo. a zei ah cu tluk in kan thangṭhat ve ko nain a zei ruangah na ka khamh lo timi kha a zei ruangah dah na ka khamh lo timi kha keimah kaa tinhnak ahcun ahohmanh chim lo tein anmah tein khan an an ka ngei te lai timi kha an ka thlah than te lai timi kha kaa ruah chih ko. Mah cu rak ra ti lo. Asinain Pathian ka thangṭhatmi kha a dai ve lo. A dai lo. Mah lio ah khan sia tam ma si aho na si mah kha tuzarh ah khan hmaizarh hi amah kha thok crusade kha pe ding kha si. Asinain a ni zeizat dah a si cang timi zong kha aa thei ti lo. A zei ruang ah kan Easter chun le zan kha aa thei ti lo cu mu. Mah cu Nazi zong kha um lo. A zeihmanh kha zoh thiam si ti lo tikah nak ah cang. Mah hi a zei ko hi dah a si cang timi kha ka nunnak ah zei ka ngaihchihnak kha a um peng. Cutikah i lawmhnak nun kha ka nei kho lo. Asinain Pathian ka thangṭhat chih. Pathian cu ka mitthli he cun a thangṭhat zungzal. Asinain a donghnak ni 14 ni 14 ah khan vei ah ka ngan lai tiah an ka ti. Anmah nih cun thongnak uh thongnak khan anmah nih cun lo ah kawl kawl nih kan chim cu a chong ti le cun a chong si a chong ti ke thongnak kan ka kal ti ka si. Sinain a chong chungah khan na hlei li an tumter. Mah cun na hlei li kan rak ra i ka i pinah so PJ i zung hman pi hi PJ oh PJ si ko lo cu mah ka i zung hman pi hi mah ka ahcun mah ka ahcun an pi mah hi thong si ta ka hi thla thum um lai i mah cu thla thum a dih in khan an rak rat lo si cun vei ah na kal lai ti zeidah si cu mah nih UN te pawl nih an kal khawhnak kha mah mi ah kha na kal lai kan ka ti okay ka ti ve ko sinain mah kan cu ka kal ka si ar si ka SR ka ka si mu mah tikah tikah an ka kal ve tikah ka thu ka thu na te zung chung ah le mah vai ne da thong chung ah cun Hawi le ka zoh hna te pakhat theih ka ka theih na an ti lo ziah cu an ka kho lai lo ti kha ka ruah pah asinain mah khika le ka pakhat an a ti cu ka kat cu a ka pek a ka pek than tikah ka le kin kan lai tikah a ka ti okay ti ko mah cu pakhat pa nih a ti a kal pi tikah Tarik kan kalpi Kristo nak ke a chuak lam cu maka ni ke ang ni ke ma te a ka chuak pi na ma kal la na kin chak lai ma ma ka ko ka phone zong kha battery kha thi chak ma ca ka phone chung zong ah khan Malaysia cu kan theih ka si ko a phone man battery stand ma ma khat cu ban ka se ne he ki cu a te a te ka thi cang cu na ka battery ma kha thi cang mah ka ka thawh piak ko cu ma ca ka phone le le cu ka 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 na na chin lai na an ka ti mah tikah ka nunnak ah a ram cu i seichim ka ti lo an ka ti tak lai maw ti kha ka ruah pakhat an ka ti ka nunnak ah khan zei le seichim ti lo cu cu Pathian sin ka rak i lawh kha ka thei ti lo. Pathian ka cung i a hlat a ka ruah thiam lo. A sak lai maw, sak lai lo ti kha kaa buai. Mah ka cun anmah nih kei kha ei ti chuahnak an tuahmi ah khan mah ka khan manang a kho. Kan kal hmang in ku lei na ka bawmh kho lai ma ka ti. Zeidah na duh ka ti. Ka phone ka phone SIM card hi na phone chungah ṭhe in phone number zoh in hika lei ah le phone chawnh ka duh hna tiah ka ti. Mah ah na ka bawmh kho lai ma ka ti. A bawmh kho lai bawmh kho lai ka ti. Mah cu a SIM card ai ve ti cu amah a phone te cu a ka cawk ve. Keimah SIM card te cu a ṭhe ma cu phone number cu kan zoh kan zoh kan zoh ti he kan ṭial. Mah ka ti le cun in an fak ṭhan timi kha i seichih kha um ti lo. A zei ruang ah ho nih dah a ka ṭanh hna cu ti kha ka ti. Va kal ta a sualnak um lo ti kha an ka ti anmah ca ka pek te mu. Hi pa hi a sualnak um lo ti kha an ka ti. Atu me dai thu ta kan thei na dah te thu ta kan ta ni a ta ni a ma ko su vai ho ko men thei mi si ma bang kan a ral ka a sualnak um lo ti kha si ko. A sualnak um lo a ti. Mah cu ka vun chawnh hna i kan rak ra i ka putu ka manh ah khan mah cu an tlaih kho ko lai lo mah ti hna kha kaa ruah chih. Sinain mah ka caah cu ti kha ka ruah sawh ti lo kan kha kan rak tlaih lo cu sinain palek nih an ka tlaih bal ti khan ka zong chung khan ti kha kaa set i ti kha ka kal an ka tlaih cang i kha kha ti zong kha va piah nan ti kha a ngah ti kha an ka ti tikah ti kha ka kah zong kha kaa ken bal lo bai an tlaihnak mi catlap ti kha kaa ken ti kha ka kal. Cu ti chim mi cu zei ka si ti ahcun cu te bantuk in misual pa zong hi misual pa zong hi an rak tlaihnak hna hi ne hi kan tuah anmah an sual ruangah an tlaihmi hna si. Cu chungah cun Pathian a duhtu pa te a rak i tel. Pathian a duhtu pa te a rak i tel. Cu tikah cu pa te a nunnak ah a cangmi cu hlan lio pi lulul le lalte Pathian ka thangṭhat. Cu thong chung a phak tikah mu, cu thong chung a vun phak tikah hlan lio can i luatluat le lalte Pathian ka thangṭhat kha ti a ruah a ngai. A luat kho ti lo thong chungah khan cu cu a nunnak in cun mah thong chungah cun Pathian cu a thangṭhat. A thangṭhat tikah a hawile nih an rak timi cu mah bia ti cu na kan chim kho ve lai maw an rak ti. Aw kan chim kho hna ti Pathian sinah ti kha a thangṭhat pi hna i anmah thong chung a ummi vialte zong cu an i lawm ti ti si. Cu tikah cu a nunnak harnak chungah a zei ruang ah dah hla sa kho dingmi rian a ṭuantu a um kan ti si thangṭhat timi minung nih fial chawm sang mi si lo. Nun lei i Pathian a dawtnak kha kan rak theih i lawmhpi kho lo mi thangṭhat kho lo a kan chiat hi aho dah si ti si cun kan chung i a ummi Pathian a si maw a si lo ti ruah awk um ngai. Cucaah cun i thangṭhat kho lo tiangtiang nih a kan dirtertu hi a bik cu kanmah kan chungah hin kanmah kan chungah hin Pathian duhnak lungthin hi a rak um lo hi zei dah si ti ahcun kanmah kan chungah a zawmi a um ti cu za za a fiang a si. Cu ruangah cun a zei ruangah dah Pathian hi kan thangṭhat kho lo a zei ruangah dah Pathian hi kan rawk kho lo ruah a herh tak. Zeizong vialte a sertu a si kan ti ko nain a zei ruangah dah ka ti tawn kha a si. Mino can ahcun luat luat lat lat i thangṭhat u. A zei thang ka ti tawn na si. Ka ti. A zei ruangah kan ti minung hi kan thangṭhat chinchin tikah zei kan zumhnak hi a ngan chinchin. Pakhat pa zumlotu pa Pathian a duh lo tu pa ti lai Pathian thangṭhat a duh lo tu pa he nan um ṭi si cun mah nu khat ni khat nu khat an ṭhawh an ṭhawh ṭhawh amah amah nih khan na si ve ko lai. Cu ruangah Pathian thangṭhat hi hlawt hlah usih. Pathian thangṭhat a ngol hlah usih. Hlawt hlawt siasia tein Pathian hi thangṭhat cu cang ko hna usih. Cun David siangpahrang pa hi zei bantuk minung dah si ṭhan kan ti si mirang ṭha a si. A pakhatnak ah lawmhnak a ngei, mah cun thangṭhat nun a ngei, mah cun a pathumnak ah miralṭha a si. Miralṭha a si. David siangpahrang pa hi hawi dang cu an rak chimh ṭheo ko. A pum hi cu tluk pi cu a ngan lai ti cu ka zumh lo kei zong. Kanmah tluk ka ti tikah kei keimah cu a ngan zong cu si lo chimnak khi si lo. Ka se nanmah zong kha kanmah thawng cu si ko lai dah ti. Ka se a zei kong ah kan ti si cun pe nga pe nga le zeizat dah si hnga? Mah rong kha zeidah mah rong kha mah mah rong kha kan si ve. Mah tikah miral ṭha a si a ti. Amah minung na minung sinak lei Aa zohchih cun aa ruahchih cun kawl le ka dirhmun khawh hna hna ding minung a si lo. A zei ruangah kan ti cun kawl le hi hriamnam ṭha ṭha nei an si. Mah cun a pumrua a ṭha, cun a thazaang a ṭha. Kha tluk tiang in zeitiah minung sinak lei in mu kanmah nih va dir khawh ngam khi si lo. Asinain David siangpahrang pa nih a zei ruang ah dah a dir khawh ngam ti si cun zei thlan lio a ton ciami cu aa ruah tikah a umpi zungzal tu amah sin um zungzal tu Pathian kha fiang tein aa theih tikah hi pa a tei kho cu keimah ka si lo ka Pathian si ti kha fiang tein aa theih tikah cu David nih cun Goliath cu a vun dir hnawh tikah kanmah minung lei kan kan rak zoh si cun dir hnawh ngam ding khi a si lo. A tei zong khi tei khawh ding khi si lo. A hun bia kha rak theih mi si cang. Cu kanmah nih cun anmah Kawl nih cu Absalom an ti mu. Tawtang kan ti le ma kanmah nih cun tawtang kan ti mah kha. Mah in lung hmanh si lo cu vai anmah Kawl nih an kirnak cu Absalom an ti Absalom cu tawtang ti si mu. Mah kha si mah i minung ka hi Pathian khawh kha cu rawh tampi um. A minung sinak le zeitik hmanh ah khin kho lai lo cu. Voi ṭha khan tikhan tuah a cu voi khat a khen. Cu si a zei ruangah ka ka ti khan a khen kan ti cu a zumhmi kha fiang tein aa theih tikah hi pa a tei piaktu ding cu keimah a si lo. A ka sertu a umpi zungzalmi Pathian si fiang tein aa theih. Cucaah nang le kei kan nunnak ah hin Hawidang cu chiatnak lei ah asilole ṭhatlonak lei ah dinfel lonak lei ah khin kan ra a ṭha. Thangṭhatnak ah hin kan ra a ṭha lo. Mah cu capo seinak ah khin a zei si an um zong ah khin an ra ṭha tuk. Asinain Pathian sinah kut bel hmanh a ngah lo minung kan um cu. Kha kha tuah ngaingai a hau. Pathian kan biak a hman hman lo ding ruah ngai a hau. Adang cu bia chim zong khi ting kan tuah zong ah khin ngah tuk bak ding khi an chim. Asinain in kan ti cun Pathian thangṭhat hman khi an rak duh lo. Tuni zong kha kan nin hna ti le cu kan zoh hna tikah siapai kha thawngṭha chim sin. Asinain tutan cu a ṭha tuk a thawngṭha chim kha hlan lio bantuk a ngai lo kan ti lai. A ṭha tuk kei zong kan ngai i a ṭha tuk aa tuk tet tuk. Ka vun Pathian kan thangṭhat tikah ka hin ka vun zoh hna pastor nih kan hruai kan dir ko ti khi a thangṭhat ani ai ah pai ah in a thangṭhat ka le ka kan ṭhu dih. Ka le ka ṭhu zong kan ka le ka ṭhu zong ka ruah tikah aw Pathian lawm awk kan theih lo maw lawm awk kan theih lo ka ka nunnak ah khan zei an ti le cun an kah cang mah bia ti kha a zei ruang ah dah ti si cun khakha ka dir ko ding kha a zeidah kan caah harnak a um hna kan caah dawnkhantu um hna Khati bantuk in a rak mi kha ka ruah i Pathian kan thangṭhat lai. Kei zong mi ka si ve ko. Pathian kan thangṭhat i khati bantuk tai thok in tai in kan thangṭhat si cun kan nun khi aa hlawk chiar ko lo. Mah tikah cun kan nun khi a re thei te cun ka ti kong cu mino kan chim hna tikah hlawk hlawk chia chia tein Pathian nih kan thangṭhat zungzal a herh. Zeitik can paoh ah Pathian a dawtnak na theih thiam Pathian dawtnak hi na rel thiam peng si cun na nunnak hi naa hlawm ti cang. Naa lawmh lo si lo. Pathian dawtnak kha na vun theih peng a si cun thangṭhat nun na neih colh lai. A zei ruang ah na nunnak i hi tluk ruangmang in damnak zeizong vialte an pe khotu mah Cu Pathian cu na rak theih fian lo i thangṭhat awk kha na theih lo. Asinain zeizong vialte kan ca i a ṭha lei ah kan khua kan thangpiaktu Pathian kan rak ruah a si cu thangṭhat awk a ṭha. Cucaah thangṭhat. a ṭha. Cu ralṭhat zong hi a ṭha. A si tikah ralṭhat zong hi ka rak ti kan dinfelnak lei ah ralṭhat, dinfel lonak lei ah ralṭhat si lo. Ṭhatnak tuah ah cu ṭhatnak tuah kan rak ti tikah Pathian a duhnak kan tuah. Pathian a duhnak hi a zeidah a si ti kha fiang tein kan i theih si mah kan duhmi kha kan kan a ṭha lai. Cu tikah mino kan si bantuk in zudin se-ei biaṭha chim ti bantuk ah ralṭhat si lo Pathian duhnak ah Pathian thangṭhatnak ah ralṭhat in a biapi tuk. Cucaah nang le kei kan nunnak ah a zeidah a herh bik ti cu zeizong vialte a sertu, zeizong vialte nawl a ngeitu dawtu Pa Pathian a dawtnak theih, dawtu Pa dawtnak hman hi kan caah biapi tukmi si caah tuzan chan i a rak i pummi zumtu u le nau nan dihlak cungah hai kaa lawm tuk hringhran. Hmailei chan zongah hi Pathian kan thinlung ngol hlah u sih. Zeitik can ah dah ka thih lai? Zeitik can ah dah ka nunnak hi a liam lai ti minung nih i ruah cia khawh a si lo. Cu tikah kan nun chung caan tawi te ah Pathian a lawh zungzalmi, Pathian a thangṭhat zungzalmi, Pathian lei ah ralṭha ngai in a thangṭhat zungzalmi, Pathian lei a panh chinchinmi fanu fapa kan si khawh nak lai. Tuzan chan kan thangṭha chimmi kan dihlak ah Pathian thluachuah lam pek ko seh. Amen.